tawag si Bonbon. Tawag si Dandan. Shane, hindi ka? Call mo si Bonbon. Bonbon! Si Shane naman daw tatawagin niya si Bonbon. Ikaw naman daw. Tawag si Bonbon. Bonbon! Where's Bonbon? Si Shane naman. Si Shane naman daw. Bonbon! Nan daw, nan. Bonbon! Si Bonbon. Bonbon! My best friend! Call natin si Bonbon. Ikaw nga. Dada. Tawag mo si Bonbon. Ikaw nga. Ikaw, you. Shane, tawag mo si Bonbon. Nakagat niya si nanay.